Hnub no ces wb pais noj mov noj tshoob tom Thaj Pias no yom, ces tag kis no wb los txog ntawm lub zos Mab Pub no ces wb kuj los yuav peb lub ntses mus rau peb noj tom teb thiab, rau qhov tias peb thawb qhov sab ces kuj tshaib plab tsis muaj tsis noj thiab yom, ces wb kuj los saib ntses ntawm no ces los yuav ntses thiab na, ces nej nrog wb pais saib ntses thiab os. Pab keeb ne tub dais. Npua mias. Thoom haij. Kim kawg li na. Pem, mus saib pem sab. Cov no yog ntses pas xuj na yom. Kuj ntxim qab thiab tab sis cov mus saib pem puas muaj. Mus nrhiav saib pem puas muaj tso. Coj nej pem ncig saum no saib lawv muag tsi yom, wb mus saib saum no. Sawv ntxov no cov niam cov txiv lawv ho coj dab tsi tuaj muag thiab. Kab tsib dub na. Pob tawb, pob tawb mos. Coj nej mus saib sab tom no seb lawv ho muag dab tsi thiab na. Cov ntawm no ces yog kaus suab na, lawv kuj mus de laib kaus suab, cov kaus suab qhuav qhav mos mos, ntxim qab kawg li thiab na. Nkauj tiag tiag li os, lawv mas txawj ua tshaj plaws li na. Cov txiv tsawb no ntxim hlub dhau, tsis kam noj li, ntxim hlub dhau. Los, saib cov tod tsawb tsi yam? Tsawb kaus npua los. Tsis qaub tsawv puas yog? Kuj yuav ib kuam. Ib kuam cas? Yog. Cov no yog plawv npoos na. Cov no zaub ntsuab thiab zaub qhwv. Coj nej pais saib plawv toov laj na. Cov no yog plawv toov laj. Qhov no tsis paub tias yog tshuaj dab tsi li lauj. Plawv txoob. Yuav laib los? Peb pais nrhiav saib puas yuav nqaij ntses yom. Ib los 40. Nqaij npua. Ntawd tau ces yuav nqaij npua xwb na. Ntawm no ces wb coj nej los ncig tab laj los yog kiab khw Npab Pub na. Lawv lub zos no mas Hmoob kuj muag khoom ntau kawg nkaus li thiab. Nyob rau zaj sab nram no ces lawv kuj muag zaub thiab muag nqaij zaub siav na. Saib na, cov no yog nqaij ci, nqaij qaib ci na, lawv kuj ci tau ntxim qab kawg nkaus li thiab. Ntawm no ces lawv kuj muag qhob noom. No yog nqaij tsi os? Nqaij os. Mov. Yuav 10 txhiab mas tas kawg. Wb los yuav ib qho mov no noj tshais thiab na. Kav liam mas lam noj. Ntawm no ces wb los noj qhob pub na, wb yuav ib taig 5 txhiab, wb los noj tshais rau ntawm Npab Pub ntawm no thiab. Lawv kuj ua tau ntxim qab kawg nkaus li na, lub kuj tsheb plab lawm thiab. Tsis paub li thiab lauj. 5 txhiab, nrog wb noj tshais thiab na. Tam sim no ces twb yog 8 moos pais lawm. Kua txob, yuav kuj yuav, saib koj puas nqhis kua txob tsi xwb. No ces lawv cov rau cov kua, kua pub, phaj mam li thov tau. Tau lawm na. Ăn khó chan bàiนึงเลย. Tau lauj. Nrog wb noj tshais na. Kua txob ces koj muaj kua txob koj ua mas koj niam. Saib kuv niam tsev noj mov na, saib nws ntxim ntsheb plab kawg li thiab. Yog. Yog, txawm li cas los wb noj noj mov kom wb tsau plab mam li mus. Nrog kuv poj niam wb noj tshais thiab. Noj pub qab kawg os. No na, pas tas ces wb los txog tom Mab Pub ces los saib ntses no ces tshuav cov niag ntses qub thiab tshuav niag ntses peb tsis xav noj xwb thiab yom. Yog li ntawd kuj los saib no seb ho puas muaj nqaij npuas zoo nkauj thiab es los yuav nqaij npuas rau peb haus noj na. Yog koj txiv, twb tsis muaj nqaij li sav los. Ua twb tsis muaj li yuav cas no. Ua los. Nej ขายโลเท่าไหร่ ตัวนี้ 15 45 ขายตัวใหญ่เลยนี่ เป็นก้อนเลย เอาเนี่ยบ่ Koj txiv, tag kis lawv puas tua npua, muaj ib lab qab as? Qab no. เอาสองสามโล แต่ว่าเอาไปกินอยู่ไฮ่นี่แหละ เอานี่ก็ได้นี่ นี่ก็งามดีนะ นี่นะ Wb los yuav qe, yuav qe mus noj. 33 na. Dab tsi los nce tag li os, tam no na. Dab tsi thib ib teb nkaus yog 28, 25, 28 kawg. Thiab 28 xwb, tam no nce tag li os. Ib yam tam no nyiaj npaj los nce ho nyiaj Amelikas los nce na. Yog. Ces peb cov nyiaj Nplog tsis nce li. Yog nyiaj Nplog ces suav hnub suav poob qis xwb ho. Yog nce ces peb nce haj yam tsis. Tsis. Nyiaj Nplog nce ces peb cov nyiaj kuj muaj nqis yog. Koj ces ntshe xaiv mus xaiv los xaiv xaiv tau paiv lawv hais. Puas yog? Laib los? 30 lub. Ob plaub tsib ces peb, hab hauv xam xis. Nws tas kom muab khwb. Tso zoo yog. Ntawm no ces peb ces ua teb ces yuav qe noj xwb os. Tsis muaj nqaij npuas ne. Noj qe ces lam noj li xwb. Tshav kub kawg no, tam sim no wb los txog no twb yog 10 moos na, 10 moos tshuav. Wb mus txog tom tsev ces wb mus noj su xwb. Wb them nyiaj ces wb npaj mus thiab os. Poob ces tas dawb li xwb ntag ho. Ces wb pais los. Ces kom pais yuav nab qaj rau lawv haus no, ub, cas muaj ib loj loj. Kuv yuav kua txob no, kua txob tsis yuav dib maj mus. Ntawm no ces nyob rau Thaj Thom na. Hnub no ces yog hnub wb khawb qos hnub thib ob ntawm wb lawm na yom. Ib yam tias thawj hnub ces wb tuaj khawb tau ib hnub ces wb ho pais nrog tej hav pos lawv noj tshoob ces wb ho qhaj tsis tau khawb lawm. Ces hnub no yog hnub wb rov qab los khawb yog hnub thib ob na. Ntawm no ces kuv tseem txiav cov niag kav qos li no xwb ces kuv tus hlub twb nyom tau ib pawg li no thiab, nyom tau ib pawg rau sab pem no thiab na yom. Ntawm no ces ho nyom tau tso li no na. Qos mas kuj ntug kawg nkaus li thiab os. Kuj nyom tau tso li no kuj zoo nkauj kawg li thiab qos na. Tus kuj rhib xwb na. Tab sis no ces lawv rov qab muab qos los nqi thiab ces ntshe muag yuav tsis tshua laib nqi ntau os. Ces nws kuj nyom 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 txog pem no kuj sab kawg li ces tsam los so na. Kuj sab thiab os. Sab kawg li na, rau qhov tias kuv yog tus txiav thiab kuv yog tus nqa khaub tej ntawd xwb ces nws ib leeg yog tus nyom na. Ces kuv txiav qos thiab kuv kuj tseem txiav cov niag khaub no tib si thiab na yom. Koj rov qab nyom dua los? Nyom ob tsob loj ntawm no puas ntuag? Lawm. Lawm koj los? Cas wb lub neej khwv khwv sab li os. Kheev lam tias khwv khwv los lam tau nyiaj thiab ces ntshe twb nquag khwv na. Cas tej niag qos no ua sab sab los nim ib lus ib nyuag phav ob phav peb xwb. Nyom laiv los? Yam coob coob nyom ces kuj tag sai tab sis ob leeg ces maj mam ua. Yuav nyuag cov zog. Kav liam koj txiv, mam ua es ib hnub no wb mam hais kom wb cov niam dab laug thiab dab laug lawv tuaj pab wb nyom ib ob hnub os. Wb niaj hnub thaij wb nyom qos rau nej saib thiab khawb qos rau nej saib xwb os, vim tias wb tsis tau mus dab tsi na. Ntug heev vab los. Kuj ntug kawg li thiab na. Twb yog lawv yog txiv neej muaj muaj zog thiaj li nyom tau na, ho yus poj niam ces kuj ntug thiab mas kuj nyom tsis muaj zog ces nyom tsis tshua tau thiab. Cas muaj cov niag txiv qaum ntau luaj thiab. Nyom dua ib tsob ntxiv na. Khwv kawg li na, wb lub neej khwv khwv tshav kub kub kawg li thiab. Mam ua me koj txiv, ua tau li cas los ua li ntawd, ob leeg xwb ces yeej ua sab sab kawg li na. Ob peb hnub wb mam li, wb tseem pais ua ib pluag rau kuv niam lawv noj, ces peb muab teem kom xiab 8 ces peb mus no yom. Ces hnub no yog xiab 4 na, xiab 4 ces tshuav plaub hnub los. Tshuav plaub hnub ces peb mus puas yom? Ces peb ho yuav mus ua ib pluag rau kuv niam lawv noj puag nram zos tag ces wb mam li ho rov qab tuaj khawb qos dua thiab. Wb tuaj no ces wb mam li coj wb cov niam dab laug dab laug lawv tuaj nrog wb khawb ib hnub ob hnub es kom ho tag ntau zog es txhob hnyav hnyav, tsis txhob sab wb thiab. Txhob sab wb thiab na, rau qhov lawv kuj ntais pob kws tej muag tag thiab ces wb yuav kom lawv tuaj pab wb khawb thiab os. Lawv ntais pob kws mas yus cav tsis mus pab lawv tab sis mas yus khawb qos yus kom lawv tuaj pab yus. Los ua li na, ces koj txiv, kuv xav pom koj nyom ob tsob loj pem no. Saib puas ntug. Niag pas koj. Hnyav kawg uas yog. Puas ntug xyab? Cov koj nqa tsis tau li as. Hnyav kawg li, twb yog nws muaj zog kawg li na. Av los av thiab ces hnyav hnyav kawg li. Tso koj nyom tsob ntawm koj ntxiv ces koj los so zaum ib pliag kuv mam ho txiav. Tso koj nyom puas laib mas. Tso koj ntse ntxim tawv luaj. Tsam koj tus pas tsis haj xwb lauj. Koj tus pas. Txiv nyom nrad tuaj li. Tawv kawg nkaus na, nws sib zog mus ntawd. Los. Peb fom av ntau dhau nws mus tob dhau yom. Los yog nws ntug nws mus tob. Ntug nws mus tob los. Tsob loj ntawm koj ntshe laib muab khawb yom. Nws loj dhau. Nyom tsob nyuag me zog koj saib puas laib os. Koj tus pas tsis khov puas yog? Ua, koj tus pas kuv twb pom nws dam ib qho. Ntshe tau mus txiav tug pas ntxiv na. Yus ntais lawm. Li ntawd na, ces kuv yuav mus txiav lauj, nws kuj nyom nyom laib ntau ntau ces wb muab txiav tso. Thiab wb kuj ho twb kuv ho txiav cov niag kav qos twb laib cov ntau pem thiab ces wb muab koog no txiav, wb yuav zeb qos rau phab li no no ces wb dawj li no ces wb ho mus dawj pem qhov wb txiav pem thiab. Kuv ho khawb khawb tau ces ho los saib kuv poj niam txiav na. Yog wb ob leeg ua xwb ces wb ua li no xwb na. Ces yeej nej pom ces ntshe nej xav tias tsis qig li tab sis mas wb yeej xav tias wb siv zog kawg nkaus li thiab no tab sis ob leeg ces ua ces tsis qig yom. Ib leeg cheem zog yus ib leeg ua xwb na. Yog, kuv muab das kab lias. Yog coob coob leej ua no ces cov khawb los khawb, cov nyom los nyom, ho cov txiav los txiav ces tib pliag xwb ces kuj tag ntau kawg nkaus li lawm thiab. Tab sis wb ob leeg ces ib tug khawb, ib tug nyom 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 zog tag ces ho los so ces ib tug ho txiav, txiav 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 ces ib leeg sib pab txiav kom tag ces mam rov qab nyom dua maj mam ua xwb. Yog. Muab riam txiav. Qos kuj ntug kawg li thiab na. Qos ces ntug kawg li no xwb thiab. Tab sis cov qos no lawv pub ib xyoos ntau, ob xyoos ces lawv tsis yuav qos lwj. Yus pom pom lawv ua qos kuj tau nyiaj kawg, xyoo no kuj sim ua saib ho puas tau thiab. Noog noog lawv ib txhia lawv kuj tias ua qos no ces kuj tau nyog thiab no na. Yus yeej muaj nyiaj siv thiab. Tab sis mas peb ua rau thaum lawv yuav qis no koj txiv. Kav liam mas yog tias lwm xyoo wb ua no ces mam li khawb kom ntxov. Lub 11 hlis ne lawv yuav qos siab na. Ces thaum Hmoob noj kiag peb caug tag nrho ces lawv rov qab mus khawb qos no ntau tuaj ces lawv muab qos txo nqis kiag lawm. Ho thaum xub thawj ces kuv kuj tsis paub tias cas lawv muab qos nce siab. Kuv xav tias lub 11 hlis nyob thaum cov qos tseem mos mos heev ces thaum thiaj muab nce siab thiab neeg los tsis tshua khawb heev thiab. Ces thaum neeg khawb ntau ntau lawm ces lawv muab qos txo nqis thiab. Lawv mas txawj tub sab pej xeem cov dag zog noj kawg nkaus li thiab. Xav kom peb cov qos no ces tsis txhob txawj nqis li. Pob kws los yeej ib yam thiab yom. Nce siab. Xyoo no pob kws nce siab rau zaj no yom. Ho peb yog qos ntoo no ces nce nce nqis nqis thiab. Yeej tsis muaj qhov tias yuav nyob kom yog tus nqis tiag tiag li. Thaum twg lawv xav nqis ces kuj nqis, yog twg lawv xav nce kuj nce xwb thiab no. Txiav kiag tom no ntxiv na. Dam yeej dam yuav xwb na. Ib txhia ces lawv kuj ua lag luam qos ces lawv tuaj yuav cov qos nyoos no ces mam coj mus tsuav ces mam coj mus ziab ces lawv muag qos qhuav ces lawv kuj tau nyiaj ntau kawg li thiab na. Tau kawg. Xyov tas twg li. nej lawm, nej pom wb txoj niag txiv khiv, wb txiv khiv tag no. Ces nej yuav muaj hauj laj hauj lwm ua ces nej ntshai os. Tab sis mas kuv nej tsis muaj hauj lwm li wb no ces yus cas ua thiab no. Yus tsis muaj nyiaj hli li lawm, lawv ces ib hlis los lawm plaub tsib puas, yus ces yog koj tsis khwv ces tsis muaj nyiaj hli los li ntag na. Kuj muaj ib co tij laug los yog niam txiv teb tsa nyob sab ntuj tim ub, nej kuj comment hais tias no nej nyob teb chaws Amelikas mas nej tseem khwv tshaj peb no, yeej yog mas. No yeej hais ncaj kiag tias nej cov nyob sab ntuj tim ub ces nej yeej khwv khwv kawg li os. Tab sis nej khwv los nej ho tau mus nkaum ntxoo thiab ib nrab ntawm nej ua hauj lwm hauv company. Ces nej kuj es tau so ib txhia thiab. Yus txawm ua hauj lwm sab los yus tsis laib tim tshav tim nag, yus tawm plaws nram zoov ces caij tsheb xwb ces muab hais los ces nej kuj yeej ho yooj yim lawm ntau thiab, tab sis yog muab hais txog tias nej txoj kev khwv, khwv nrog lub xuab moos xwb no mas nej yeej khwv tshaj tim peb na. Yog qhov tias yus mus kom thaj sij hawm ne. Peb mas mus tom teb xwb mas hnub tias kuv xav mus 6 moos tau kaj ntug kuv mus tom teb los kuj muaj, tej hnub nkees ces maj mam npaj 10 moos mas mus tau no na. Sis peb mas peb tsuas yog tias mus ua teb tim tshav ntuj kub no xwb na, nej pom peb tshav kub kub ntsoog nyob ploog no cas. Yog kawg, yuav npaj qhov dub sai ntag. Kuv tias dhau qhov no ces ntsej muag dub tas ntag. Ces ntsej muag liab liab no ces kuv ces ntsej muag ua teb ces ntsej muag liab liab li no na ces dhau plaws qhov ntsej muag liab liab no ces yog koj tsis mus so nyob dawb ces koj ua ntxiv thiab ces ib as thiv ob as thiv ntxiv ces yog ntsej muag dub tag. Dub los kav liam twb muaj kuv lawm. Yog tseem ua hluas nkauj nyob no mas tuaj dub txaus txhawj txaus ntshai thiab. Yus poj niam ces txawm zoo li cas los yog yus nplooj siab. Koj mam dawj ntev kawg thiab. Ntoo ces nws ib leeg tawm zog sis pem no nws kuj tsis tawm thiab. Thaum peb yam no mas ntev tiag tiag li os koj txiv. Txhoov mas ntxim hnyav ncaws xwb. Pem no kuj yog qhov thiab. Txiv me me no xwb. Kuj tsis paub tias lawv coj yuav coj mus txog lawv coj mus ua dab tsi xwb thiab no. Ua qhob noom es twb muaj av tag npaum no nrog ke lawm ua cas na. Coj mus lim yam. Coj mus ua ib txhia lawv kuj tias coj mus ua peeb nua thiab xyov daj los dub li thiab tsis paub li. Feem ntau yog coj mus ua hmoov peeb qhob noom tej ntawd. Ntawm no es kuv yees kuv poj niam txiv qos los rau nej cov niam txiv saib li no xwb, ib pliag mam rov qab yees nej saib dua.